tervitust. On 11. märts, kell on 6:30 ja mul on rõõm teatada, et läheb eetrisse Tartu Ülikooli magistrantide saade täna õhtul Kristiga. Nagu nädalavahetusele omane, ei räägi me täna alkoholiaktsiisist. Me ei räägi ka töövõime reformist, vaid me tahame meelelahutust ja me tahame nalja. Aga selleks, et nalja teha, on vaja inimesi ja mul on rõõm ja au kutsuda stuudiosse õppejõud Britt ja tudeng Hendrik. Olge hea, võtta istet. Meie saatekülalised ei ole siia kutsutud absoluutselt mitte juhuslikult. Kuna tegemist on Tartu Ülikooliga, siis meie külalised on meie omast instituudist. Britt, sa oled muidu harjunud siin samas stuudios olema foonikas, ehk siis sealpool kameraid. Mis tunne on olla praegu siin? Ma ütlema, et üsna palav juba praegu. Kui tihti sa siia pool oled sattunud? Tegelikult ikkagi üsna tihti. Kas nüüd just ka kaamerat ette siis, kui nad salvestavad, aga muidu ikka sattun, jah? Linnuke on siristanud, et sa oled väga võitlusimuline. Mis tunne on, kas täna tuleb võit või kaotus? Mis küsimus see on? Võit tuleb muidugi, loogiline. Hendrik, õppejõud on tavaliselt loengusaalis. Ta räägib sulle midagi ja sina saad palju targemaks. Täna sa oled oma õppejõuga siin kõrvuti. Kas jalg natuke väriseb ka? No üldiselt küll, jah. No, mida sa kartad? On millegi pärast kartus ka, sest sa ei tea, mis ootab. Ei ole. Ei, no võibolla alt vedada võitlusimu, aga ma ei usu. Ma arvan, et tuleb võit ära kindlalt. Hendrik, räägi endast natuke. Kust sa tuled ja millega sa tegeled, kui me räägime kuldvillaku stiilis? Tulen Tallinnast. Hobideks on korvpall ja kummikeks. Kahjuks mul kummikeks kaasa väga palju ei ole enam. Enam on seid Raplasse. Aga muidu õpin ajakirjandust, aga ikka vahva. Kolmas kursus, mis sust juuni lõpus saab? Ma loodan, et paperitega lõpetaja, ideaalis. Väga ja hea. Peale seda veel vaatame. Kuidas on sul lood nupukuse ja kiirusega? No, kiirust on nupukus sõltud teemast. Loodad Briti peale? Loodan Briti peale ja valdkonna sport võibolla äkki suudan ka panustada. Oh, väga hea, väga hea. Aga selleks, kuna te olete üks tiim, ja me ei saa ju ometigi lasta ühel tiimil siin oma vahel võistleta, sest olete ikkagi koos, on meil vaja teisi inimesi ja selleks on meil õppejõud Signe ja tudeng Aleksander. Sõbralik, sõbralik, veel on sõbralik asi. Olge hea, võtke istet. Siia lollitama. Ei tund lollitama, jah. Signe, ma olen kuulnud, et mängud sulle meeldivad. Kuidas meil on? Ei, no see nende mängudega on nii ja naa oleneb, mis mängud kõik päris ei meeldi. Oota, mis see teine kesetus oli? Kuidas tunne on? Ai, originaalsemalt saad küsida, kuidas seda küsimust. Oled sa Aleksandriga varem tuttav? Jaa, jaa. Mille viimati kohtusite? Ei mäleta. Andeks. Okei, me räägime teiega veel mingi hetk natukene lähemalt, aga mis seal ikka, hakkame ju peale. Ja esimene mäng on meil salasõna. Nii, salasõna, see on esimene mäng ja see käib meil niimoodi, et meil on mõlemad võistkonnad ja mul on siin kuskil, näete, siin on sellised sõnad. Ma annan mõlemale tiimile sõna ja teie ülesanne, näete, siia on kilge jäänud see midagi. Tähme seda nii, et teie... No nii, te ei näe seda praegu, see tuli siit küljest ära, väike äpardus, pole hullu. Teeme siis hoopis niimoodi, et me paneme seda siia. Nii, ja ma annan selle teile kätt ühesõnaga. Mängu eesmärk on see. Ma annan teile mõlemale alustuseks Aleksandrile ja ma võin sulle öelda sassi on ju. Küll, jah. Aleksandrile ja Hendrikule annan ühe sõna. Ja teie peate seda sõna oma paarilisele, ehk siis Britule ja Signele, seletama ühe sõnaga. Konks on selles, et ainult üks sõna. Ja teie peab tekkima mõlemal siis oma parilisega selline keemiline särin, side, silmside, et te saate aru, mida teine mõtleb ja mis see teine sõna on. Kui me räägime sõnadest, siis ei tohi kasutada sõna tüve, ehk siis kui siia on kirjutatud põsepuna, siis ei tohi kasutada sõna põsk. Et see on keelatud ja kätega ei tohi ka kuidagi selgeks midagi teha. Nii, on maha, Britt on palunud käde juba, ma näen nii, aga... Ma annan siis
esimesed sõnad. Nii, ma annan need niimoodi, et palun. Kas ma nüüd teen vaadata? Sa võid seda vaadata. Ma annan Britule ka. Palun. Tähendab Hendrikule ka. Nii. Olete te valmis? Lugesite ära. Oota. Esimesena tuli saali Hendrik ja Brit. Nad on siin kauem istunud. Las nad hakkavad rääkima. Olete te valmis? Absoluutselt valmis. Küsimus on täpselt, kus on sidekriips vahel, kes läheb ühe sõna alla. Ei lähe. Operaatorit või lähe. Okei, no sain. Mõtle hästi hoolikalt. Ma saan aru, et meil peab särinat olema. Nii, et Kalle? Ei ole iga vastus. Ja ma ei pea vist ütlemegi seda sõna. Ei, sa võid öelda, anda oma vihje. Helen. Proovi abielu. Joo! Esimene punkt. Signe ja Aleksander. Ma ütlen, mis sa Trumpale teaks. No esimene oli soojendus alles. Sass rääkis mulle sellest kunagi. Nii, võite panna need enda ette niimoodi maha. Mis on kui tore? Läksime juhtima. Siia poole. Võite vaadata. Kuna teie saite punkti, siis aga palun. Punkti sai alustada. Mina. Te läksite juhtima ja Signe ole hea. Pulvakomm. Lasteaed. Oh, päris hea, aga mitte päris. Jäta nüüd kõik see meelde, mida sa sealt juba kuulsid. Lakkuma. Katy Perry, ma ei tea. Sa oled vaadanud palju videosi, väga hea. On sul kõik meeles need sõnad, mis siia maani kostnud on. Et ma annan keel. Signe ütles keel. Ma saan aru, et on laupäeva õhtu, aga katsu olla siin. Lapsepõlv. Mis sul viga? Kõlab nagu Arno Väli, aga ei. Hirmsasti tahaks sobi teha. Keel oli päris hea, on ju. Absoluutselt. Ma annan, ma korra annan vihje, et need võivad olla nimisõnad, omadussõnad, tegusõnad, et mõelge sealt edasi. Ma pakun olemas, äkki. Meil on keel, meil on pulgakom. Okei, nad teavad. On jah. Ma tahaks hirmsasti teha mingisugust kehalist liigutust juurde. Ütleme siis libistama. Mis asja? See ei olnud hea. Chupa chups. Ei olnud hea. Ma annan vihje teile. See on tegusõna ja lõpeb maaga. On sul meeles kõik need sõnad, mis on oli? Ma lihtsalt kontrollin. Siit poolt on lihtsalt nagu soojem olnud see asi kogu aeg. Ei ala seal vihjeid. Ja ka mina ei ole süüdis. Oota nii. Sa pealiselt mõtlema, et Sass ära arvab. Nii. Sass, vaata siia, mis nagu toimub. Mis toimub siin Signe peas? See on juba vihje või? Ma mõtlen. Päriselt ma mõtlen. Kõik on nii head asjad on ära öeldud juba, minu enda poolt. Jäätis. Limpsima. 2-0. Lapsepõlv. Anname järgmised. Mulle meeldib see mäng. Ma arvasin, et mulle ei meeldi see mäng. See on okei tundu. Olete valmis? Kõtta, et teil on kaks punkti, kui hakkame peale siit poolt. Alastusest me saame alustada. Ja loeb peal. See on nii pikk sõna. Mis asja? Ma tunnen, et nüüd on meie hetk. Nüüd me arvame ära. Hallike. See on praegu väga, televaatajatele mõtlen, see on väga selline instituudi sisene asi.
professor . Jaa , idekas . see tuli esimese korraga . mul on tunne , et nad on harjutanud vahepeal . Lähme edasi . ma saan aru , et meile öeldi , et me peame silmist vastuseid lugema . väga hea , väga hea , väga hea , muudame natuke värve , muudame värve . minu kord jah ? jah . seis on 2-1 , lähme edasi . võin jah ? jah , palun . viiner . Rakvere . pael . Ei ole õige . jääte kõik meelde ? Paksem . vorst . ei ole õige vastus . ma tunnen pinget . oota , oota , ma mõtlen . sass või palav jälle või ? ära mõtle , kohe ütle . jah , see . Rakvere . no tulista . proovi uuesti . no on ka . ma saan aru , et sellised kohad on olnud . palun rohkem maha . inimene mõtleb . see on lause juba . ümmargune . Paksem kui viiner , aga ümmargune . tore , et sa tõlgid valjult , et anda ikkagi . kõigile vihjeid . ei , ma , ümmargune . sul käsi tõmbles . mõtlen nüüd . mõtlesin vahepeal , et äkki on . sardell . on . jaa . aga miks te ümmargune on ? no ma ei mõelnud , ma ei osanud muud võtta . kas me teeme viimase mängu , viimase sõna ? härrastele . anna mulle siis nali . nii , siit tuli punkt , no lähme sinnapoole jälle . Need , kes . et minu nagu . ära veel tunne , ära veel tunne . Te siiski juhite . teeme seda üle-eelmist vooru . ma arvasin , et saabki paremini niimoodi . maani . hoogsalt , maani . oota nii , siin nüüd hakkavad siin rohkem sõnu tulema . siin tuleks , peaks kohtunik . vabandust , vabandust . Hendrik , mis on su üks ja ainus sõna , mis sa tahad Britile öelda ? maani . maani . ma ei tea , laskuma ? ei . Läheb siiapoole ? minu sõna on lakku . purjus . Läheb siiapoole ? mul on tunne , et see sõna läheb väga ühele poole kaldu . ma loodan , et õppejõud on teiega kaasas . alkoholi aktsiisist ei räägi , aga näed , ikka on siin . ma juba äkki tean . ma loodan ka , jah . anna siis talle see üks . ära segada seda kuidagi . eks Brit ikka teab . nii , Hendrik . pildiltu . täis . jah , idekas . väga hea . täis on muidu tühi . ma sain väikse , ma sain väikse vihje . ma ootasingi , et sa ütled tühi , aga okei . ma sain väikse vihje , et me peame lõpetama paaris arvuga , nii et ühe korra saab siin veel seda väikest sildikest vaadata . aga mis mõttes paaris arvuga ? oi , püüame kinni nüüd . nii . vaatad siiapoole ? põsed . mis see nendega on ? ma ei tea , Taavi Rõivas . ka Karl-Erik Taukaril on kõrged põsesõrnad , aga mitte päris . esimene vihje on meeles . õhetama . ma ei anna sulle ühtegi vihjet , sa võid mulle otsa vaadata , aga ma ei anna sulle ühtegi . ei , need variante on 3 tükki praegu veel . me kõik siin natuke õhetame . ja sa tahad öelda seda täpselt . ma tean , kumba ma öelda tahan . ei , ma tean , ma nägin , kuhu , mis tähte sa uured hakkasid tegema . oota . punetama . tuleme nüüd tagasi siia . jaa , läheb siia . jätame meelde . sama . mis
selge sõna või? Sama. Mis nüüd ütles sama? Sama või? Minust on see jälle päris hea vihja. Mist aru ei saada? On, on. Punastama. Joo! Väga hea. Mõne tähe. Te võite panna sildid kokku. Mina loen siin 1, 2, 3, 4 punkti siia poole ja 2 punkti siia poole. 4-2 on seis. No nii. Aga Signe ja Sass, kuidas siis läks esimene mäng? Võib rahule jääda, ma arvan, selle kõige oleks saanud paremini. Päris mitu punkti läks praegu kaotsi. Mille pärast läks kaotsi? No ma arvan, et eelkõige sellepärast, et mina ei saanud kunagi esimesena seletada. Aga Signe, kuidas määratega lood olid? Ma arvan, et sarin on olemas, see toimib ja koostöö on väga efektiivne meie kahe vahel. Et võib minna järgmisele ringile. Enne paremini kui meie suusatajatel, ütleme nii. Ma olen kuulnud seda ja muidugi ma olen ise ka kogenud seda, et sa oled super teksti analüüsi ja e-täpi asi on ka analüüsitud. Kas selles mängus oli sellest kasu? Pigem ma analüüsisin sassi, et mis nagu võib olla see, millest aru saab. Millest ta siis aru sai? Tuleb välja, et kõigest. Kõigest, jah. Absoluutselt intelligentne inimene. On Brit sulle kõva vastane? Ikka on. Ta on praegu soojendab ennast. Ma tean, sest Brituga on see, et alguses ei saa vedama ja pärast ei saa teda ei saa pidama lihtsalt. Nii et ma pean eest ära rebima kohe alguses. Muidu on see mäng lännu. Kuna te olete mõlemad õppejõud, siis kas võistlusmoment on teil kolleegidena olles ka või? Või pigem ainult sõpradena? Kolleegidena me vist pigem ikkagi toetame teine teist, kui võistleme teisega. Aga muidu, päris, kui me näiteks kuskil spordirajal oleme, siis eks see nagu sportlase taustuvat ikka nagu mängib rolli selleks. Brit, nõustad, jah? Jah. Nõustan, jah. Sass, sinust me ei jõudnud enne midagi rääkida. Ei olegi vist vaja midagi rääkida. Arvad, jah? Sa oled ju samamoodi kolmanda kursuse tudeng. Jah, nagu siin Hendrik. On, jah. Ja mis sinust siis juuni lõpus saab? Eks me näe, loodetavasti... Vilistlane. Millest su bakalaureuse töö räägib? Uudis. Igav. No. Mis sa viimati mökust ostsid? Mökust? Tõmmuhiidi. Ma ütlen tõmmuhiidi, aga nad ütlevad, et et kui ma tellin, siis on võtaks seda tõmmuhiiu. Nii. Aga siis me vaidlesimegi selle baarmeniga, et peaks ütlema. Ma olen õige inimesega sattunud kokku ilmselgelt. Ma olen tõmmuhiidi juurde. Väga hea. Kuulge, aga olete nüüd soojad, on ju? Palav on, jah. Aga enne veel, kui me lähme järgmise mängu juurde, siis meil on varuks teile midagi, mida te ei oska ette kujutada. Ehk siis me käisime natukene kooli peal ringi ja lasime teile head ja paremat soovida, nii et vaatame klippi. Selline naljamees, et kui sa temaga vestled, siis sealt tuleb üks... huumor teise järel, aga tegelikult, kui temaga pikemalt rääkida, siis on ta väga südamlik, väga abivalmis ja ka nutikas. Ta on siuke äga vend, on hästi spontaanne, mulle nagu tema puhul see on silma jäänud, et kas või see, kuidas ta nüüd hiljuti lihtsalt otsustas, et ma nüüd sõidan Iirimaale. Ja ühtlasi me käime Sassiga koos trennis, nii et öeldakse ikka, et kui juba trenni jutud saavad räägitud, siis on inimene sinu jaoks nagu sõber. Et mina pean Sassi küll oma sõbraks. Tal on nii naljakad lood alati, mis tal juhtuvad. Ja ta vaatab asju väga omamoodi, et tavaliselt teised inimesed ei mõtle nii, nagu tema mõtleb. Aleksander on paras killuvend. Aga samas see, et on killuvend, siis vahest on, jah. Kui tõsistel teemadel räägime, siis vahe peab mõtlema, et kas ta nüüd tegi killu või ta mõtlikki nagu tõsiselt. Endri kohta midagi rääkida. Mul on väga meeles, kui oli esimene rühmatöö teemaga. Minu toimetada jäi nagu selle kokkupanek ja siis meil oli töös mingi pärast, kui oli viitami, siis vaja panna jutumärke. Ta panna jutumärke, panna komadega. Ja lõpetas jutumärgid ka mingit imelike punktidega ja siis olin issan ohal. Miks? Hendrik seostub mulle sellise sisemise rahuga. Ta on väga tasakaalukas. Kui mina mingi lihtsam asja peale lähen närvi,
või pabinasse, siis ma näen, kuidas tema suudab selle kõige kirgema ja lihtsama viisil nagu ära teha. Ehk siis ma imetlen väga tema sellist tugevat närvi ja tasakaalukust. Ma ei tea väga palju sellised enda vanusid kutte, kes tuleksid kooli niimoodi, et neil on selline suur paks vund sees ja neil on nagu jumal üks kõik. Et noh, Terrasalu on seda teinud, et ta on selline suhteliselt, vabandust, väljand, sest on pohuist, ütleme niimoodi. Ma oskan öelda, et ta on selline võimukas naine. Mul esimene loeng oli ja temaga siis ma ikka, ma natukene nagu kartsin veidi. Ta on väga kirglik inimene ja kui ta midagi fännab, siis ta fännab täiega. Väga tore õppejõud oli. Et noori õppejõud on ikka vaja. Kes ei ole nagu nii tõsised, vaid kui praktilise aine on, nagu õpetab praktiliselt ka. Et sellistest sametest on väga puudust tegelikult. Paistab mulle väga tark, tasakaalukas, nutikas ja selline tähelepanelik. Hästi abivalmis. Ja Signe on hästi tore ja ta on nagu üks nendest õppejõududest, kes on nagu ka kuskilt otsast niimoodi sulandunud tudengite seltskonda ja kui on mingisugune väljas väike veinitamine või niimoodi, et siis ei ole üldse imelik, kui Signe ka sinna tuleb. Ja ta on hästi muretsev, ta tahab, et kõigil tema tudengitel hästi läheks ja ta mõtleb peale loengut ka tudengite peale ja mõtleb, et kuidas neid aidata, kui on mingid probleemid tekinud. Ta on hästi hooliv õppejõud. Kuigi oma õpetustes suudab Signe minna kohati sellisele sõbe tasandile või et on nagu selline meeldiv ja tore suhtlus, siis tegelikkuses nagu sügaval sisimas jääb selline suur autoriteet tema vastu ja austus. Signe on rõõmus, kogu aeg naeratab. Ei ole vist tõsist ja kurja Signet näinudki. Nii. Sellised toredad mõtted siis teie tudengite poolt, nii siis õppejõududele kui tudengitele. Ma loodan, et need head soovid nüüd tulevad ka teise mängu kaasa, sest teine mäng on 5 sekundit. Peaks nagu läbi olema. Nii, teine mäng, 5 sekundit, me enam ei istu. Asi on läinud nagu natukene suuremaks, paremaks, võimsamaks. Püsti ja 5 sekundit tähendab siis seda, et kaks võistkonda ja nende tiimiliikmed seisavad siis teine teise vastu. Ja mina alustan küsimust sellise lausega, et nimeta mulle 3. Ehk siis, te peate mulle nimetama mulle 5 sekundi jooksul midagi kategoorias, mille ma teile ette annan, 3 asja. Ma panen aja jooksma, kui ma selle ümber keeran, siis kui need pisikesed terakesed jõuvad lõppu, siis on 5 sekundit läbi. Kui te ütlete ära oma vastused, siis vajutate seda nuppu, see teeb sellist häält. Ehk siis, ma teeme ühe väikse näite ka. Ma küsin Hendriku käest näiteks, nimeta mulle 3 lipu värvi ja sina ütled sinine, must ja valge. Ja vajutad see nuppu. Kui sa jõuad selle teha ära enne, kui need kuulikesed jõuad lõppu, ehk siis 5 sekundi jooksul saate punkti, kui ei, läheb punkt vastastele. On aru saada? On küsimusi? Küsimus. Küsim. Kui see punkt, et kas see tuleb automaatselt mulle või mina pean siis pakkuma oma need värvid või? Ei, automaatselt tuleb. See selle küsimusega on nitsuvo. Nii, aga olete valmis? Jah. Alustame Hendrikuga. On mul siin kirjas. Nii, aga oled sa valmis? Jah. Nimeta mulle 3 viisi, kuidas nimetada kassi. Kõuts, kiisu, kass. Väga hea. Väga hea, väga hea. Punkt on teie. Britt, aita mind, loe, et teil on 1 punkt. See asi läheb väga halvasti. Üks punkt halvasti, kui ma tunnen eus. Nii, Signe, oled sa valmis? Ma vihkan seda mängu nii väga. Oled sa valmis? Jah. Rahulikult, hinga. Mitte eriti. Ei, suva. No, mis sa riti? Jah. Nimeta mulle 3 Disney multika tegelast. Nüüd jooksis küll kokku. See ei tundi ikkagi. Kas see Disney on?
punkt läks siia punkti. Poole. Miks te ei küsinud näiteks Käbiku tegelast või tegi siukest? Aga kui sa nüüd aeg on läbi, mõtle, et tuleb sul mõni kolm Disney. Tangled, see, kes seal on see? Ja rohkem ma ei teagi. Aga Elsa? Küll sul oli vaene lapsepõlv, kui seal ühtegi printsessi ei olnud. Ei ole hullu, ei ole hullu, ei ole hullu. Mina ei pea rohkem seda tegema, jah? Ei, veel. Miks mina pean seda mängu? Jah, teil on viis küsimust. Rahulikult. Hendrik, nimeta kolm asja, mida teed magamisajal? Norskan, panen sinu kinni ja hingan. Väga hea. Miks mina selliseid küsimusi ei saa? Mul tuleb kolm küsimust. 3-0. Signe, nimeta mulle kolm põhjust, miks minna õue. Jalutama, jooksma, trallima. Väga hea, tuli ära. Trallima. Sai tralli väljas, mina trallin. Kogu aeg. Kus sa trallid väljas? No, maja taga, nüüd on näinud. Väga hea. Hendrik, nimeta mulle kolm uudisväärtust. Oi, ble. Proviensus või lähedus ja üks asi veel. See üks asi veel ei tea. Uudisväärtused on muidugi ajas muutus ka. Aga läks punkt siia poole. Seis on 3-1. 2-3. 3-1 sobib väga hästi. Aitäh, Brit. 2-3. Signe. Karistatakse mind. Nimeta kolm enda lemmikjooki. Sprite, koka ja apelsinma. Kas valetamine on lubatud selles mängus? Ja aga kunagi olid. Sa ei küsinud määratlust. Ajaline määratlus ei olnud. See oligi tegelikult narratiiv nagu ajas. Praegu on apelsinima. Hendrik, oled valmis. Nimeta kolm liikumisviisi. Jooksmine, kendimine ja roomamine. Roomamine? Kas kaitsevägi? Muidugi. Madal roomamine täpselt. Kui pikalt? No vähemalt 300 meetrit. Soos. Selge. Signe, oled valmis? Ei ole. Signe, nimeta mulle kolm tantsustiili. Tango, samba ja rumba. Väga hea. Siin ei ole sõsegi üle. Ma seda hoog üles leidma ilmselgelt. Võiks juhult kolm veel panna. Hendrik. Palju veel kuule, ma lihtsalt küsin. Ootama. Mul saab leht läbi siis. Hendrik, nimeta kolm näitlejad, kellega tahaksid minna reisile. Siin on Jolie, Chris Hemsworth ja Brad Pitt. Kes tuo? Brad Pitt. Siin oli näitlejad, nii et võis ka olla väga vabalt. Ma arvasin küll, et tulevad naised kõik. Aga Brad Pitt, miks Brad Pitt? Kes see teine oli? Chris Hemsworth ja Brad Pitt. Ma arvan, et nendega oleks tore joomas käia. Ja vaata, kui sa tõled, kaks meeskuulust tulevad kohal, siis naised tulevad ise juba. Siis on vaja nagu naiskuulusi kaasa. Nende juurest jookseb ka väga palju naisi mina. Seda küll, jah. Ja siis kelle juurde jookseb? Brit, ma korra aita mind seisuga. 5-4. Vist. On vist minu. Ja viimane küsimus Signale. Nimeta kolm kuulsat tartlast. Peetab Tulviste. No siis Signe ei vasta. Läks punkt siiapoole. See oli nii halb. Seis on meil... Tatsid on nii suure meega ennast ühte lausesse panna. Seis on meil 6-4. 6-4. Väga hea. Vahetame paarilised. Ja teeme sama ringi läbi ka teistega. Seisu, 6-4. 6-4. Pastakad tunnud. Minu usalda seda brittu. 6-4. Usalda. Usalda ka kontrolli. Britt. Jaa. Oled valmis? No, mitte väga, aga mis mulle läheb? Nimeta kolm Eesti meesnäitlejad. Vasta! Sorry, ma nagu... Trigger! Kas sa hakkasid mõtlema? Mul on koordinatsiooniprobleemid ilmselgelt. Mul olid peas nad olemas. Ja need oleks olnud? Need... Okei, ei olnud. Jaa, sorry. Nii, läheb siia poole. 6-5. Nii. Sass. Nimeta kolm soomekeelset sõna. Vene. Kalja. Ei tulnud, jah. Ei tulnud. Vene ja kalja. Ma veel vajutan. On vist kalja, vist. Ei ole või? Aga kuidas see tere ja head aega on? Ah, jumal. Mina arvasin, et siit tuleb. Vene on paets, millegi pärast ma tean. Väga hea, väga hea. Rohkem ei tea. Sa oled nii tubli. Nimeta kolm toitu, mille sees on juust. Ma ütlesin alguses, mul ei meeldi see mäng. Ei tundnud midagi. Me saime aru. Sass,
kohta kolm artist Adele'i lugu. Ohi, hello. Ma just saan niimoodi hakkama, et ma ei vajutagi seda nuppu. Hello, väga hea. Selle pärast ma ennem ära vajutasingi, et pärast enam ei saa. Ütle üks sõna vähemalt. Alustame ühest ja liigume edasi. Okei, Brit, keskendu nüüd. Brit, nimeta kolm asja, mis asuvad tööriistakastis. Haamer, klubikeera ja mõõdulint. Väga hea! Kas see oli esimene praegu sind välis? Läks läbi. Ma sain esimest kohta sõnad suust. Sais seal valmis? Jah, ikka. Nimeta kolm karistust pahanduse tegemise eest. Nurka seismu panemine, toolile istu panemine. Miks sa vaatad nii? Ma ei tea. Toolile istumine on väga suur karistus. Istu maha. Tuli ära või? Teile. Ei, see tuli meile ikka. Miks? Mõtlesin täpselt. Viimane ei olnud veel läinud. Kas me... Brit! Ei vajutud, see Eli tuli ka. Vits oli ka. Vits oli ka. See ka said punktikirja. Nimeta kolm asja, millega näed lahe välja. Brillid, äge bluus, püksid ägedad, sest litritega. Jaa, tuli! Tal ei ole suksid pitsi. Litritega püksid. Brit saaks rääkida, mis sul garderoobis veel on. Ei, ma mõtlesin nagu ägedust punki juurde anda ja ma sain inspiratsiooni seal. Oh, väga hea, väga hea. Brillid. Selle pärast sa olid ka lõhki. Ma olen äge. Sass, nimeta kolm kollast toiduainet. Kõik tulid oransid. Ma olen seadnud, et üks on juust, kus juures. No aga mis need oleks olnud? Sidrun... Banaan. Aga tulid oransid, tuli apelsin, mandari ja kõik nii. Brit, viimane küsimus sulle. Oi jummel, noh. Nimeta kolm moeröögatust. Alt laienevad püksid, peapael ja villasokid. Villased sokid. Ma tahasin tegelikult öelda sokid sandaalid, aga okei. Villased sokid, no pole ka paha, kui sa suven. Ja Sass, viimane küsimus sulle. Kulge proovi elus, vabi elus olid villased sokid eraldi teema. Selge. Sass, selle mängu viimane küsimus. Oota, palju seis on? 7-12, me kaotame. Ei saa võita nagu nii. Nii, naudi. Sass, nimeta kolm kuulsat Toomast. Toomas Hendrik Ilves, Toomas Varek, Toomas... Ei tulnud. Aga tubli oli. Tubli oli, jah. Nii palju. Suurepärane. Mis meil siis seis jäi lõpuks? Me võtsime tagasi natuke. Me vist võitsime seda vooru. 7-13, natukene olete hetkel maas, aga pole hullu. Pinge säilib, seega vaatame, mis saab edasi. Ma arvan, et Sass kõigepealt ei ütleks mitte kellelegi, et teda selline asja ees ootab. Vaid me ilmselt kuuleksime sellest hiljem, et selline asja on ära olnud. Ehk siis ta on selline hulljulgete otsuste üksinda vastu võtja ja siis pärast jagab meiega muljeid. Kodujustus peitub võim. Ma arvan, et sellest piisab juba. Need, kes seda tunnevad, need inimesed juba saavad aru, et see just niimoodi see inimene valmistaks ennast ette. Et ta ei mõtleks selle peale, mis ees on, et ta läheks ja teeks asja ära. Ma arvan, et ta ei valmistugi selleks, ta lihtsalt läheks külma kõhuga ja teeks ära. Ma arvan, et ta sisemiselt tegelikult elaks päris kõvasti seda üle, aga siis teeks, jätaks mulje nagu, et olnudki midagi olla. See on tema stiil. Ma arvan, et Hendrik tegelikult oma suures rahulikkuses võib-olla oleks päris närvis. Ma ei oska nüüd küll öelda, kuidas ta valmistuks selleks. Aga ma arvan, et kui tema selle ette võtaks, siis toimuks see ikka suure tähelepanu all ja see oleks üks suur sündmus. Ta võib-olla loeks enne ja uuriks detailsemalt. Ta ei ole selline inimene, kes väga põeks. Ehk siis ma kujutan ette, et oleks selline, et ta või teeme selle asja ära. No nii. Oleme tagasi stuudios. Inimesed on vahetunud. Eelmine mäng sai läbi. 7-13 jäi seis. Ja meid ootab viimane mäng. Milleks on suusuitseb? Nii. Viimane mäng. Meie saate hakkab vaikselt läbi saama. Ja ma vaatan, et viimaseks mänguks on otsustatud nii, et lähevad õppejõud oma vahel vastamisi.
Brit ja Signe. See mäng nõuab teilt tõelist peenhäälestust. Teate seda sõna on ju peenhäälestus? Esimest korda. Ei ole hullu, ei ole hullu. Siis seletan teile, kuidas see suusuitsed mäng käib. Teie vahel on selline sein selle jaoks, et ei näeks, mis teie ette asetatakse. Tähtsalt ise asetate enda ette. Te võtate siit valikust ühe kasti, avate selle, võtate sealt seest välja kellegi või millegi, panete enda ette ja siis hakkate seda oma partnerile nii-öelda seletama. Konks on aga selles, et need asjad seal sees on väga sürrid. Uskuge mind, toimetaja on need väga hästi läbi mõelnud. Piisavalt sürrid, et kas bluffida või valetada, sest kui bluffite, siis on see tõde ja kui räägite ausalt ära, siis on see kindlasti vale. Selles mõttes, et asjad on väga kreisid, mis siin kastide seest peidus on. Aga põhiline on see, ütleme nii, et Signe võtab kasti seest mingi asja, paneb enda ette ja hakkab seda seletama. Tema valik on see, kas ta seletab seda nii nagu see on või lisab sinna midagi või võtab ära midagi. Ja kui ta on oma jutuga kuhugi lõpuni jõudnud, siis Brit ütleb, kas Signe bluffib või räägib õigust. On mäng aru saadav? Vaadake siis üksteisele otse silma. Mida rohkem nalja naeru, seda parem. Teil on kaasa elajad Hendrik ja Sass. Seis on 7-13. Meil on 6 kasti, nii et mäng võib veel muutuda. Kes siin nüüd endast parim annab? Ja anname siis esimese võimaluse Signele. Kuna te siin natuke vajate tagant tõukamist, on ju Sass? Jaa. Mis on viimased sõnad Signele? Olla aus või bluffida? Tee, mis vaja. Tee, mis vaja. Seega ole ja näed, siin on allpool üks kast ja siin üleval on 2 kasti, nii et ole ja vali esimene. Mina valin. Vabandus, siin. Teeme ikka tiimi tööd. Ikka teeme tiimi tööd, sest me oleme tiimi. Tõsta see kast siis Signe ette nii, et kui ta selle avab, siis Brit ei näe, mis seal sees on. Kas see oli juba bluff? Ole ja tõsta see asi siit sajast välja. Niimoodi, et... Ära siis väga kõrgele tõsta. Signe emotsioonid on väga ehedad, väga ehedad. Väga mõnus on. Ja kasti võid sassi kätte anda. Aitäh. Nii, ole ja vaata seda asja natukene. Kuidas tundub? Läheb lihtsaks seletamine. Kui sa oled valmis, siis sa võid alustada. Kui pikalt ma pean seda seletama? Hakkame nüüd ääri veeri. Ja kui ma tunnen, et sa oled liiga aeglane. Teadupärast lühikesed jalad, nii et... Siin laua peal on protees. See on väga rõve. Palun natukene detaile juurde. Ta on kleepub. Ja... Ma võin küsimusega küsida, enne. Ja ta... Mis protees või mille protees? Nina protees. Nina? Ja ta on väga kleepub. Ja ma olen suht kindel, et praegu ma seda mitte kõrra peale. Ja ta on roosat värvi. Siin on kus juures isegi, mulle tundub, et veresooni näts näha. Ja... Nina protees? Ja. Et kõikidest variantidest validavad, mis proteesiga on tegemist, on see nina protees. Kahjuks küll, jah. Mina ei valinud seda siia ju. Või valisin. No mine tea. Ma arvan, et sa valetad. Et see võib protees küll olla, aga mitte nina protees. Oled sa kindel oma vastuses? Jah. Signe, ole ja tõsta. Signe, see on kõrv hoopis. No nii. Ma arvasin ära. Arvasin ära. Seis on 14. Ma ei saa veel ära öelda, et mis Signe pilgus reedab, aga eks me näeme, kas see pärast. Nii, oha. Hendrik on nii kärme. See on suur, väga suur probleem. Ma ei oska valetada. Jätame selle kõrva siia, aga hea. Nii. Anna oma... Valetab. Oota veel. Ma praegu katsun valet välja mõelda. Vaimukas. Mis sa ütled selle kohta nii nagu sa ütleks salasõnas ühe sõna? Aga mõja salasõnas väga hea ka nii. Noh, jah.
üsna , mulle nagu tundub üsna . Britt , oled sa valmis mõtlema ? Mõtlema oled sa kindlasti valmis , aga oled sa valmis ka ? Sa tead , et mulle meeldivad linnud on ju hirmsasti . jah . ja kusjuures mine tea , ma saingi linnu . ma ei tea küll , mis lind see on , aga huvitav on see , et see lind on üsna ebatavalist värvi . ehk siis ta on selline oranžikas . ja ta sõidab mingisuguse kruvidest ratta peal . palun kirjelda mulle natuke täpsemalt seda linda . tal on suled . päris . aga kusjuures üsna niimoodi aimatavalt , et mitte see nagu . see tähendab aimatavalt . selles mõttes , et ta ei ole nagu karvane , aga ta on sulgedega . suled ei olegi karvas . aga jah , ta on nagu selles mõttes , et ta on , ütleme siis sule imitatsiooniga . ja jah , ja selline keeruline ratas , kruvi keeruline . nagu sellistest nagu vedrudest koosnev . alles sa ütlesid kruvidest . no ütleme vedru ja skruvi . kuidas ? no ta on , no ikka pigem vedru jah . oled sa lõpetanud , Brit ? mina olen lõpetanud ammu juba . Signe küsib lihtsalt juurde . Signe ? kui sa nüüd tahtlikult valetasid ja mind segadusse ajasid , siis sa oled väga halb inimene . ma arvan , et nii . ja ta räägib tõtt . ei ole nagu kindel . ei ole ? aga kuidas me nüüd seda tuvastame , kas see on kruvi ja see ratas või ? kas see on oranž ? no tegelikult on oranž , kas kollane , mis ma ütlesin , see on oranž , jah . Sorry , siis ma ütlesin vale värvi , aga see on tõsi ju . on kruvi , on küll , saate küll punkti . ja saate punkti ja üsna . see on ikka nagu mitte kruvi , vaid keerjas , vaata . ja , ja need on ikka vedrud , jah . no nii , andke see lennuk siia , läks päris hästi . tahaks endale , aga katsu , kui mõnus see on . Need karvad on aimatavad . no on ju . väga hea , väga hea . selle saame pärast endale , ma loodan . seis on 14-8 . 12-16 . oota , kas esimese mängu punkti ei arvestata ? ma liidan praegu esimene mäng , ma jätan selle saladusse , mis seal on , ma liidan praegu eelmise mängu otsa . ehk siis 14-8 ja lõpus liidan esimese mängu punktid ka . Sander , Sass , Aleksander , ole hea , võta järgmine . Sander , Aleksander , Sass . jah , võta palun järgmine kass . miks Sass punane ? said punase kasti , no vaata siis . kas oli raske ? ma nüüd ei teagi . Sass andis mulle selle . Te olete ikka huvitavad inimesed siin koos kõik , ma ütlen lihtsalt nii palju siia . selle kastikese kinni . ma võin selle võtta . viska kuskile , jah . Signe vaatas seda natukene . mida ma selle kohta ütlema siis nagu peaksin peale selle , et see on üks väga imelik asi . siin on mitu asja . kas sa natuke tõstaksid seda niimoodi ? ja ma võin ka vaatajatele näidata . tõsta veel kõrgemale . oi , näed , nüüd tegi heli ka . mõtle nüüd ruttu välja , mis niisugust heli võis teha , onju . see oleks väga minulik , onju . ei suuda endal hoida . mul on taldrik , mille peal on . mis sihuke sõna on ? pakkimispaber , mille peal on viiner , mille peal on sõrmus . taldrik , pakkepaber , viiner ja sõrmus . Nad on nagu kõik üksteise otsas või ? või lihtsalt on taldriku peal laiali ? otsas on . nagu torn . ma ei oska seda nimetada  ei , ma arvan . aga mis seda kõlksu , mis seal omavahel seda kõlksu tegi ? sõrmus ja taldrik . aga kui nad üksteise otsas on ? ja , aga no nad on üksteise peal siis . aga kui vorst või see sardell on vahel , kuidas siis kõlks käis ? ma ütlesin viiner . viiner . aga viiner ei pehmendanud seda kõlksu või ?
pehmendas natuke. Ütle nüüd uuesti, mis sul seal on. Mul on taldrik, mille peal on pakke paber, mille peal on sõrmus, mille peal on, mille sees on viiner. Ah, et see on seal ümber? Jah, et ta on nagu sees. Saad läbi nüüd. Saad seistriga jätta. Sõrmus ma isegi arvan, et ta ongi nii. Läks õigust räägid. Jah. Jah. Jee! Heita ka mulle seda sõrmus. Siin on saadu sõrmus ikka, ma ei taha, see on see viiner. See on see rakvere. See on täitsa sõrmus. Ja väga nagu lõhnab väga tugevasti. Marko Reikop paneks kohe endale. Amps, amps. Aga sa ei ole päris Marko Reikop, nii et ära siia hambaid päris sisse löö. Nii, siin pool juba tegutsetakse. Järgmine kast. Vist ei tohi vaadata seda. Ei tohi vaadata. Aga samas, miks ma ei tohi? Ära pigem mitte. Natuke läheb aega. See on vaja seda kastist välja saada. Kas seda nuppu võib vajutada ka või? Proovida võib. Juhtusime. Jõuluvime. Nii. Kas nüüd valetada või õigust rääkida? Minu ees on ananas. Aga seda ananasse on natukene kaunistatud. Sellele on pandud külge jõuluehted. Okei. Nii ongi. Mis nuppu sa seal vajutasid? Vajutasingi tööle seda jõulukaunistust. Niimoodi läks tööle? Kuidas? Vajutud nuppu ja jõulukaunistused lähevad tööle. Ma seda, aga ootaga midagi, kas kuskil on midagi tagasi seal või on see patareide peal või? Tundub, et on patareide peal, jah. Tundub, et on. Sa just panid selle enda sõnutsi tööle ju. Jah. Ja see läks tööle. Jah. Ja tuled sätendasid. Mis värvi tuled olid? Tuled on heledad. Selles mõttes, et nad on see tagasihoidliku valgusega. Ma ütleks, et sinakas, kollakas, valge. Heledad. Ja siis ütled sinakas, kollakas, valge. No see on siis varjund. Valgel on ka erinevaid toone. Hall varjund äkki. 50 sõida. Nii, palun ütle uuesti, mis sul on siis. Mul on jõuluehetes. Oota, jõuluehetes. Mis need on siis? Üks asja oli see tuled, mis seal veel on. Jah. Ongi tuled, mida saab nukust tööle panna. Ja kas ütlesid jõuluehted? Sa peadki silmas siis nende küünalde olla ainult jõuluehteid. Jah. No need küünlaid on ikka onnikus siin. Ja sa ütled, et need on siis patareide peal. Jah. Pane põlema. Panin juba põlema. Vajutasin nuppu, jah. Kõlab siukse bluffina see värk praegu. Aga ma arvan, et sa räägid tõtt. Mine metsa! Väga hea! Punkt siia poole. 8 sai just 9. Tahaks seda ananasse süüa? Anna see hea ka siia, aitäh. Näitame, et oleks siin ka ilus ja sass. On veel kaste. Mis ta on? See on sulle. Oh, aitäh sulle! Nii raske töö. Aga mõtse on nagu jõulukinki tavamine. Ja ma kohe panen ettepoole ka. Ega vale välju mõtlemine ei ole lihtne, sellepärast ma kaks korda seda rääkinud. Minu ees on üks kummist mänguasi, mille seljas on üks karvane mänguasi. Nagu riidest mänguasi. Mis mänguasjad need on?
peale selle , et mis on nende materjal . kummist mängu asi on karu , riidest mängu asi on jõuluvana või päkapikk , üks kahest . kumb ta siis on ? Kuuri jõele ? No ma võtan tead , võtan pilgu lähemale siis kohe . ma arvan , et see on ikka jõuluvana Kuidas nad nagu üksteise suhtes asetsevad või oligi kaks asja ? jõuluvana on karu seljas . põhjapõdra asemel . no mina ei tea , see on Grete tehtud , see kompositsioon siin . Grete ehk siis toimetaja , jah ? kummikaru . jah . jõuluvanaga . kas sa valetad mulle praegu ? kas ta peab sellele vastama ? ta ei pea sellele vastama , ei ma kohe mõtlen . ma küsisin kontrolli mõttes , et mis ta mulle ütleb selle peale , ei . ütle ükskord veel , mis sul seal on . mul on karu , kelle seljas on jõuluvana . ei ole , valetab . nii ta on . päriselt ? see on muidugi jänes , aga jah , okei okay. Valeta. Saad aru , ma isegi seda ei suuda ära puhkida , et sa ei usu , et isegi siin mingi mänguasi võib olla . 15-16 juhul... väga tubli . on mul üks asi , mis mind reedab , jah . nägid juba ära , mis siin oli või ? ta avas paki varem . ei näinud . ta vaatas sind , Brit . nii et ta ei vaadanud kasti . oota , ma ei taha , et häält tuleb . kas teil on kasti ? otsas . see on viimane jah ja. ? ahah , viimane . tahaks veel kuidagi kasulik olla . sa oled nüüd viimane hetk vaimselt Signega . anna , ma võtan , mängin selle kõrvaga . ma pean ikka otsustama , et kas ma valetan või ma räägin õigust . igas tões on üks väike vale . usu mind . arvad jah ? ei oska valetada . aga sa üritad ja südikad ? tule välja . mul on siin üks banaan . ei ole . on , aga see banaan on ka , teda on natukene muudetud . selles mõttes , et ta ei ole mitte , teda ei saa kasutada banaanina , vaid tegelikult võiks teda kasutada telefonina . ehk siis teda on natuke modifitseeritud . mis see tähendab modifitseeritud ? et tal on juhe ja numbrid küljes . oota , mis asja ? banaanil on . mida on modifitseeritud , teda on modifitseeritud nõndaviisi , et on tehtud telefoniks . telefoniks tegemine eeldab seda , et see on , sinna juurde on pandud juhe , on ju , ja numbrid . kuhu kohta ? kust juhe läheb ? külge , selle saba küljest , kui saad sealt , kus banaanil algab saba , sealt tuleb juhe . ja kus on see , mis värvi numbrid on ? numbrid on punased  kirjelda mulle veel natukene seda , mis värvi juhe on ? must . kirjelda mulle veel natuke seda . ütleme nii , et numbrid on punased ja kusjuures need ei ole mitte lihtsalt numbrid , vaid need on , see on see ketas tegelikult , et kus saaks nagu . sa valetad . see on sinu pakkumine või ? jah . lõplik pakkumine ? jah . see on viimane asi , mis Briti ees on , oled sa kindel ? sellest nüüd . kolm , kaks , üks . jah . Brit vaatab . jah . ole hea , Brit , näita . see on ta küljes ju . number või see . ma ütlesin , numbrilaud on küljes . täitsa nii rääkis , nii rääkis nagu asja . niimoodi valetaski mulle praegu . tegelikult sa valetasid ju . kuidas ma valetasin sulle ? sa ütlesid , et see on selle küljes , mitte et juhet . juhtme küljes . on ju ? nagu banaani peal . ja nüüd ongi . ma ütlesin , et numbrid ei ole peal , vaid numbrid on küljes . ja aga siis mina ütlesin ka enne , ma lihtsalt sain aru , et see on jääs . maadleme . ehk siis siit punkti ei tulnud teile lisaks .
sest et no mina näen, et on ikkagi banaan ja nii nagu Brit rääkis. Sina oled kallutatud. Ei, ma ei ole absoluutselt kallutatud, aga see punkt ei oleks ka midagi muutud, sest kui me liidame esimese mängu punktid, 4 punkti oli siin pool, 2 punkt, ei vabandust, 4 punkti oli siin pool, 2 punkti oli siin pool, siis teie lõplik skoor on 20 ja teie lõplik skoor on 11. Ehk siis võitjad on Brit ja Hendrik. Napikas. Aga... Napikas. Palju õnne. Me pärast klaarime. Muidugi küsin on mingi valetamise peale. Nii, vaatame korraks, mis saates me ikkagi täna olime ja mis siin saates juhtus. Tõske püsti lihtsalt, tõske püsti. Nii, aitäh teile. Ma näen, et suud on veel naerul. Ma loodan, et teil oli lõpus. Mis ikkagi jäi natukene sellest võidust puudu? See, et me oleme liiga ausad inimesed ilmselgelt kolleegide ja tudemiga. Ma oletsin 2 korda. Ilmselgelt ma ei oska seda teha. Ma olen koju harjutama. Ma pärast ütlen, mis vea sa tegid. Ja siis see mäng ka, see reaktsioonimäng. Me ei oleme rohkem nagu mõtlejad. Me ei ole lahmed. Me ei ole nii agressiivsed inimesed. Kui see tõmmu, hiid, hiiu, see on teie teema pigem rohkem. Ja see oli ka täna puudu. See oli puudu. Selge, järgmine kord oleme natuke targemad. Mina tänan vaatajaid, kes meiega koos laupäevõhtud veetsid. Ma tänan toimetust, kes selle saate kokku panid. Kaadritaguseid jõude. Vaadake Elleni showd. Mina olin Kristi. Aitäh ja head õhtut.